A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. How unu do? Pan June 1, wi a go back to di Jamaican New Testament. But until then, wi just a go gwaan read two Psalms. And memba, yuh know, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And of course, if yuh nuh subscribe yet, now is a good time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read Psalms 67. A one Psalms fi di choir leader. Play di harp or any a di guitar dem when nobody a sing da Psalms yah. A one song. Psalms 67. Wi pray seh God wi good and kind to wi. Wi pray seh him wi bless wi. Wi pray seh him wi look pan wi wid good face. Then people all over di world wi know how yuh stay. People from every country gwine know how yuh save yuh people dem. People everywhere, unu praise God. Di whole lot a unu praise God. People weh a nuh Jew, jump up and down wid joy inna unu heart. Sing, cause unu glad bag buss. Cause God, yuh judge everybody fair. And yuh rule everybody all over di world. People everywhere, unu praise God. Di whole lot a unu praise God. Di ground push out nuff food. God, fi wi God. God, yuh bless wi good. God gwine bless wi. Then every single soul, people from north, south, east, and west, wi praise yuh and seh yuh a di best. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.